Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe bertepatan dengan tanggai 3 Desember, peue haba mandum bansa Aceh. Jadi lôn sapa, assalamualaikum. Peue haba mandum bansa Aceh, sigoe teuk lôn sapa. Uroe nyoe tanggai 3 Desember dan singoh geutanyoe akan tatamong dalam peringati HUT GAM, HUT Gerakan Aceh Merdeka nyang keu-45 thon. Jadi, syedara meutuwah, kon nyan nyang taneuk bahas, nyang taneuk bahas adalah GAM setelah perdamaian. Jadi, setelah perdamaian MoU Helsinki pada 2005 di Finlandia, tateupeue lé geutanyoe bahwa mandum peutinggi-peutinggi gerakan GAM, mandum peutinggi-peutinggi GAM nyang na di bumoe Aceh, baik nyang na roh terlibat langsung dengan perundingan atau nyang hana, itu adalah terjebak dengan kekuasaan. Terjebak dengan kekuasaan nyang na di pemerintah Aceh, terjebak dengan kekuasaan nyang dibi lé Indonesia keu peutinggi-peutinggi Gerakan Aceh Merdeka, sehingga awaknyan dengan terjebak dengan kekuasaan, terjebak dengan politik-politik praktis, the political practice, awaknyan hanjeuet jijalankan mandum butir-butir MoU nyang ka disahkan lé pemerintah dan GAM. Jadi, jinoe terkatung-katung mandum butir-butir MoU. Jadi, hanjeuet dijalankan karena terjebak dengan kekuasaan antara tajalankan butir-butir MoU atau geutanyoe akan jauh dari posisi kekuasaan, posisi yang cukup nikmat yang diberikan oleh Indonesia kepada petinggi-petinggi GAM yang na jinoe di bumi Aceh. Jadi, salah saboh lagée tapeugah, lagée Muzakir Manaf, lagée Teungku Malik Mahmud, dan padum-padum droe teuk petinggi-petinggi GAM yang na jabatan dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Awaknyan ka terjebak dengan kekuasaan, syedara meutuwah, bansa meutuwah, bansa Aceh nyang lôn peumuliakan. Jadi, mandum butir-butir MoU yang bermasalah hanjeuet tajalankan geutanyoe. Nyan ban, karena geutanyoe ka mulai ka taduek di bawah payung Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi, butir-butir MoU yang bermasalah dengan negara hanjeuet tajalankan lagée bendera dan lambang Aceh. Dan na cit padum-padum boh, yaitu tentang batas wilayah Aceh nyang gohlom selesai cit. Dan na laén-laén lom nyang hana peureulée tapeugah, lagée janji-janji jibi tanoh keu mantan eks kombatan GAM nyang jibi tanoh dipeugah untuk dijeuet beucocok tanam, nyan pih hana lom, syedara meutuwah, hana teurealisasi lom. Sementara mandum badan-badan ka na lagée BRA, BRR ka na dan, tapi hana butir MoU nyoe gohlom dijalankan dengan sempurna. Keujeuet, syedara meutuwah, karena peutinggi-peutinggi geutanyoe dah terjebak dengan kekuasaan. Takalon jinoe Teungku Malik Mahmud kidam pernyataan bak media, na geupeugah na ureuëng peunumpang gelap di Aceh, tetapi soe peunumpang gelap nyan sehingga membuat suasana nyoe hana aman dalam keadaan dengan pernyataan-pernyataan nyang gobnyan peuteubiet bak media. Tawaspadai peunumpang gelap. Soe peunumpang gelap? Sementara gobnyan mantong gohlom jeuet geupeujak butir-butir MoU nyang sementara jinoe gobnyan geunikmati bangku wali nanggroe dengan anggaran miliaran per tahun, syedara meutuwah. Soe peunumpang gelap nyan? Nyan ban. Peuteubiet pernyataan nyang lagée nyan akan menimbulkan saboh keugaduhan sebenarnya. Nyan ban. Sementara gobnyan menikmati, sementara Teungku Malik Mahmud menikmati saboh keistimewaan di bumoe Aceh sebagai wali nanggroe dengan berbagai macam fasilitas dan anggaran yang disediakan oleh pemerintah Aceh. Tetapi, gobnyan dan para juru runding GAM bisa apa? Bisa apa nyang peureulée taneuk tanyong lé geutanyoe masyarakat Aceh? Bisa apa? Peue nyang ka geujalankan tentang butir-butir MoU sinoe di bumoe Aceh? Lagée bendera dan lagée kesejahteraan mantan GAM, mantong teubiyeng-biyeng, mantong meuteng paneng awaknyan. Cuma sidroe dua droe sagai, panglima-panglima nyang ka meurumpok jabatan bak negara. Jadi, hanjeuet sidroe wali nanggroe geujak peugét pernyataan waspadai peunumpang gelap. Hana peunumpang gelap di Aceh, karena geutanyoe ka komitmen dengan damai. Adak na peunumpang gelap, masyarakat Aceh hana jijak teurimong lé. Karena geutanyoe ka komitmen dengan damai dalam wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyang harus jih geuseumiké adalah wali nanggroe kiban cara untuk geulobi pemerintah pusat untuk geujalankan mandum-mandum butir MoU nyang ka meutuléh bak keureutah, syedara meutuwah. Bék geupeugét orasi-orasi nyang hana manfaat pih bak media massa. Jadi, syedara meutuwah, dalam sempena memperingati HUT GAM geutanyoe sebagai rakyat Aceh, taneuk kalon komitmen Malik Mahmud dan para juru runding GAM untuk geupeuselesaikan masalah MoU nyang ka terbengkalai lagée bendera dan lambang Aceh. Nyan ban. Bék sagai gobnyan geuteurimong anggaran dari pemerintah Aceh, tapi no sen, hana keureuja. Jadi jeuet keu saboh tanggong jaweueb moral bagi gobnyan dan para juru runding GAM untuk geupeugét keulayi saboh perundingan dengan Indonesia supaya masalah MoU nyoe clear dan terselesaikan. Jadi hana bertanya-tanya masyarakat Aceh. Nyan ban, syedara meutuwah. Jadi jinoe tacok keusimpulan sempena peringatan HUT GAM nyang keu-45 thon dalam Negara Wilayah Kesatuan Republik Indonesia dalam suasana damai. Malik Mahmud dan para petinggi GAM dan para juru runding GAM bisa apa? Bisa apa? Sementara butir-butir MoU belum terealisasi dengan sepenuhnya. Sementara perundingan sudah berjalan 16 thon, syedara meutuwah. Ka jeuet 'oh noe mantong. Semoga video nyoe beuteubuka mata até ureuëng droeneuh, beuteubuka mata até para petinggi-petinggi GAM, para juru-juru runding GAM untuk neupeugét saboh konsolidasi supaya mandum-mandum butir MoU terjalankan sesuai dengan rencana, sesuai dengan yang ka dijanjikan oleh pemerintah Negara Kesatuan Republik Indonesia untuk Aceh. Sekian dari lôn, supaya geutanyoe semoga dalam keadaan damai dan tarayakan HUT GAM singoh dalam keadaan damai, dan semoga tidak ada juga satu kendala apapun dan satu masalah yang terjadi di lapangan. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék neuwoe neu-like, neu-share dan neukomen video lôn supaya geutanyoe jeuet tapeugét video lom yang mengenai masalah-masalah Aceh dengan teragenda.